Nah, jadi planning kita hari ini selain nanti Wisnu bongkar Ninja, jadi kita ganti ban dulu nih karena hari ini kita schedule-nya mau Dyno ke Tangerang. Mana kita hari ini schedule-nya apa nih? Dyno. Berarti kita Dyno doang ya? Iya. Hari ini. Bikin apa? Bikin slicer. Bikin slicer. Ya, jadi nanti kita tinggal nih Wisnu, dia biar fokus buat bongkar mesin Ninja. Ini udah dibongkar, rengkes semua. Oh, makan mie ayam dulu, Nuk? Hah? Makan dulu lah biar fokus kita. Ini bisa bengkok nih setang seher nih kalau kita nggak makan dulu nih. Oke guys, jadi kita udah nyampe di Norifumi nih. Nah, ini tempatnya. Kita ngeluarin motor dulu. Ini kan baru. Ini baru kan, belum pernah. Yang motor lama. Ada ya? Ada yang lama itu. Jadi apa? Powernya bukan yang baru.